abo borok saisi mai haisi borok tamni bage bong na ba agini thake da suno nasile mane tong ani moti ke borok nasilin tong na sini ki brasa rong no aboni karone mohaingo obo to sunamura pass no tuisi gotona eke o bazani wanji be sing kunung ya bele kunu jamila kere eke o bazani wanji to tamni karone obo haji sini borok kuna ne na obo no tinge wansu gang tau sa gora wansu bai haisi aboni bage singobo no je obo hai putni tir na no sing je sikibano rutugoi ti khaya nang nai ke judi obo no ti khlai sing mothagai manya ke ti prahawa ayo isya onno rokom gotona gotuma je obo je asu jarabai যে থাকা নেই ওয়ান সময় হাইছে অমহাই ঘটনা গতিকে কারণ অমহাই ধাপে ধাপে গোबां मानसिनि বরং খানি ছিল তাহানি গাড়িও गोबां জায়গানে খাইছে বুথার জায়গা টপ জায়গা তাও জরা জাস্টিং মাইয়া দিয়া বাবু মিয়া গাড়ি বাইনে পিতো পুলিশ বসছে কেস না অবশ্যই কেস বরং কাহমা কেস না aboni bagi ang takut tei buku nang aboni koyan musuh ko phadi sengsi borok je samung khamya khainai no bahake sengmo thaknai abono so sengwan sobai haya sare sa sengtai abo siniki prahate shanti so karon je kono somoyo isisa gotona goti kangano wansa tiprangna ni lamangui thango kintu o jaga to nukjaka tini a burini sakao yasiku je khainai to wanjui no eka sengma wanjui no marom nai aro ni bus ni assistant by ticketer ada ni contact dano marom nai borok niji borong daik to tongna tongmani aja gari passenger tamu ngi choka ingi chongya borong nai thi chongmani ini borong nukhana mungsa khaya abni bagino sung sinani nangnai wan sukna nangnai sing bahake obono muthaknai abo jotto milbunya sing ma wan subai ya sara ta hosa om hai party mung to tabuk sal hor nongi tong gobang ma rong sirnai rong saka om hai ta choprop jang mani ba hanang pinang khajak mani bus kang rokole om na tei norok tamo ya puri senai bus kang tamo abo sing jotono norok media ro bonor abo jotono alert ke sing abo sing bus kang ai ya piri no bahake rom na nang bahake mothang na nang abo no decision mana nai naji sing ho daga sing ho bisrang gondon 10 bai sing mung sang ya ai tam dorga na khabor jaga bunani police tiasar oi baksa ego kathawoi bising thange sorok oi bunani terus tide jam lemia iko ba hai gotona rokta aboni bagai sing oborong no ucco sikar yasa koise to sing yakarya asuk jarake step maror lai aba ani sachu ni sing joto mamile na nor hai media borok robo obono marutuk nai bangke sing takma asuk jati saina sampai